Aduh, ada apa ini Bu Hanifah, Bu? Batuk-batuk dia nih. Ya Allah ya Robi. Ya, boleh minum air es lagi nak ya? Duh, sian anak ibu. Belakangnya juga Bu. Iya. Anget dah Bu? Badannya Enggak begitu. dingin. Oh, kasihan Hanifah batuk-batuk, tiba-tiba batuk di dalam kelas. Dilihat oleh Ibu Gus, kemudian langsung dibawa ke UKS, diobatin pakai obat minyak kayu putih biar badannya hangat. Tuh pilek dia ini Ibu ya. Agak diurut aja belakangnya dikit. Lihat tuh nah, kasihan. Tadi air minumnya pakai apa nak? Pakai air anget atau air dingin nak bawa? Tadi bunda mamanya. Ya Allah. Kadang air es ini ada bawa es panas. Oh, ya setidak-tidaknya nggak begitu panas ya. Bawa aja air biasa. Ya Allah ya Rob. Diurut ya, tuh lihat belakangnya diurut oleh Ibu. Masih muda-muda masih Bu. Ya Allah ya Robi. Mana? Nah, masih muda. Terus sekolah dulu dia nih. Oh, memang tadinya dia masih sakit Bu ya. Oh. Nah, lama dia kan seminggu mungkin kan. Iya. Dia bilang tuh biar dia keluar galau. Baru sekolah. Sakitnya belum sembuh, tapi Hanifahnya sekolah karena dia udah kangen sama teman-teman, buang nak, sama guru. Buang, aduh ada haknya nak. Ya. Duh. Panggil aja Bun. Ada mamanya di situ. Panggil aja Bun. Tolong Bun ya. Oh ya Allah. Itu sakit pasti perutnya batuk begitu ya Bu ya. Ya Allah. Ya udah, enggak apa-apa. Mudah-mudahan besok sembuh. Perutnya udah dikasih dioles Bu. Ini tambah batuk nih. Iya. Pusernya itu enggak. Tuh ada mama pulang ya. Mungkin minta sentuhan belayan mama kali ya. Baru sembuh ya nak ya. Aku dikasih air es. Kasih air esnya. Mamanya datang. Salah kasih sisi garam pas ayu. Oh. Ya Allah ya Robi. Alhamdulillah mama datang. Kasih sirup aku tuh tedo. Iya ya. Maka kasih sirup tadi itu. Kasih 1.000 gram Bu. Sudah. Berapa kali? 2 kali. Iya. Kasih Bu. Tadi itu udah kasih sirup gitu tedo. Obat sirupnya hebat ngantuk ya. Iya, kalau kasih sirup kan ngantuk. Ada Pak itunya, efek sampingnya. Bobo. Ya nggak apa-apa. Gimana Bu? Selanjutnya apa boleh dipulangkan Bun? Boleh lah Bun. Kasihan dia. Enggak mau jaket pula. Ambil tasnya dulu Bun. Ambil tasnya nak ya. Oke. Itu sekali-sekali. Cepat sehat sayang ya. Kayak ini. Sakit perut tuh. Iya. Masih ada ibu buat masih ada. Enggak lebat enggak Bu. Berobat misalnya lebat 3 kali saya Kami berobat. kemana-mana nih Bu. Obat batuk sudah 4 botol habis. Nah, enggak bisa sembuh. Ayo udah pulang ya nak ya. Istirahat di rumah. Tidur nak ya. Jangan minum air es lagi. Salah isi tadi tuh. Isi sama kakak nih. Nih salam dulu sama ibu. Ya Allah. Buat tidur gini minum obat ya. Hati-hati sayang ya. Ya hati-hati Bu. Hati-hati mama.